Karibu mũsyaĩĩsya mwendwa nthĩnĩ wa ũkava wa mũthya wa kĩlungu kĩĩ kya Amũka. Nĩkwatya wamũkie nesa. Karibu nthĩnĩ wa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba, na nĩnĩkwathie kana twĩthaa na ngava itatũ, maũvoo, mathangũ, twamina mathangũ, na yu nĩtwoka twalika nthĩnĩ wa ũkava. Vala tũkomanaa na atongoi kĩvathũkanganyo kuma vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, kĩeleelo ne kũneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ ala maendee na ũkĩtĩka Ũkamba witũ na nthĩ yitũ ya Kenya kwa ujumla. Na ũmũnthĩ nĩenda tũsye maũndũ meũkonia ĩvyũvĩ ya kĩũteti kavinda kaa twelekela ũsakũaninĩ wa 2027, nũndũ kĩla mũthenya nĩkũneenewa maũndũ meũkonia ũteti wa 2027, ona kũtw'ĩka campaign period ĩyaambĩĩa, kana ĩvinda ya kũkũna campaign ĩyaĩsambĩĩa, ĩndĩ campaign nĩsyĩthĩĩte siendee maũndũ kauta makĩtĩkĩte. Nĩw'o twĩtha twĩneenanĩsya vaa na MCA mũsakũe wodinĩ ya Mũlolongo Syokimau, Daniel Mutinda Ndwĩki, nĩwe twĩ nake kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Karibu, nyie nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Tũneenanie kwĩsĩla Facebook, ĩmwe kwa ĩmwe mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa YouTube Mũtongoi TV Soko FM Official, na namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, 23915 nĩyo namba ya ũtũmani mũkuvĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Na ĩkũlyo ĩla ngwenda kũkũlya, na ĩla Mheshimiwa Ndwĩki ũkwĩtha aitũsũngĩa o nake, nĩ ĩũlũ wa ngalĩko ĩno ya ũlei. Nũkwona nĩyĩvangĩte ũndũ vaĩlĩte kũmwĩnũkya President William Ruto mwakanĩ wa 2027? Ngalĩkonĩ ya ũlei nĩyĩvangĩte nesa? Atongoi asu nĩmevangĩte nesa kũmwĩnũkya, kana nũkwona ve na isiĩi? Nakũlya ũu nũndũ ũmũnthĩ nthĩnĩ wa ĩthangũ ya Daily Nation nĩmaandĩkĩte, nĩnaũsomea ĩũlũ wa isiĩi 10 ila ikwoneka tasyo itonya ũsiĩĩa kana isiĩi isu itonya kũtuma president aendeea term ilĩ. Ngetha ndisyokela o ĩngĩ kwa ala mũtanaĩtha mũyĩw'a, nĩ kenda wĩsĩthya nĩwamanya. Kwoou nũkwona ta meyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte, kana nũkwona vena vandũ vena ũvungũlu? Mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nake nũkwona ta we ũtonya kũnewa kĩvevelo kĩu, nũndũ aingĩ measya Kalonzo nĩwe wĩna ũtũĩka ũla waĩlĩte kũnewa kĩvevelo. Mheshimiwa Ndwĩki nĩwĩthaa aitũsũngĩa makũlyo asu katĩ wa angĩ ala maendee na ũkĩtĩka na o ĩngĩ ũthũkũmi nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ, nũndũ ngwĩa vaa tũneenanĩsya maũndũ meũkonia ũteti w'onthe vamwe na maũndũ ma maendeeo, nũndũ vai maendeeo, kana vai ũteti vate maendeeo, nũndũ ũteti wa mana ũte maendeeo tũmwĩtĩkĩlye mũno. Ithyĩ twĩtĩkĩlasya ũteti wa mana ũte maendeeo. Kwoou twĩthaa twĩneenanĩsya maũndũ asu onthe. Tũneenany'e yu kwambĩĩa oyu kũsonga ũu nginya saa 3. Mheshimiwa Ndwĩki, watũa ata? Natũa nesa. Mĩthenya mbingĩ, myei mbingĩ tũtonana. Ti wĩa, nĩ wĩa mwa. O vaati, vaati w'o. Nĩ wĩa vaa Mũlolongo tyo wĩsĩ vandũ waĩle ĩkala wĩ mbĩsĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na pia Masakũ ngwatanĩsye kw'onthe. Ĩĩ. Kũ, wĩsĩ Mũlolongo maasya Nairobi, Masakũ, yani wĩtha wĩ vau katĩkatĩ. Yeah, ĩĩ, Mũlolongo. In fact, Mũlolongo nĩ mũvakanĩ wa Nairobi na Masakũ. Ĩĩ. Na wĩthĩa movement mbingĩ yĩ Nairobi. Ĩĩ, nũndũ nĩngĩ tũpakene ovu airport. Ĩĩ. Na so, in fact, twĩ Mũlolongo twĩ nthĩnĩ wa Machakos na Kajiado border. Nũndũ Nairobi border. Kũthi Kitengela, no 30 bob. Kũthi Nairobi, no 30 bob. Wona? Ĩĩ. Na ĩsĩ ĩthĩa ita twĩ vau, so twĩ nĩ strategically, nĩ vandũ yani. Ya, pa. Ĩvo mbeki ya Ũkamba yani. Okay. Gate ya kuma Nairobi ũkĩte Ũkamba nĩ Mũlolongo. Ĩĩ. Na Mũlolongo pia nĩ bedroom ya Nairobi. Ĩĩ. Nũndũ most of the people ala methũkũmaa Nairobi mekala Mũlolongo. Moka ũkoma Mũlolongo. Ĩĩ. Ĩĩ. Na Mũlolongo kwĩ mbaĩ syonthe. Mũlolongo ĩ kwĩ mbaĩ syonthe. Yes. Ĩĩ, aya. Na ve mwini. No Ũkamba ũla yu wĩta. No ndita ila ilovia Ũkamba. Ve mwini wainie asya kana Mũlolongo nĩyo Mombasa witũ Akamba. Yes, Mũlolongo. Ethĩ Akamba twambie. Noyo. Ĩmũka ve na ũkethya. Na ũkokya tũtembee vamwe. O tondũ Erastus wamũtavya, nĩtawa Daniel Ndwĩki, MCA vaa kĩlĩonĩ kya Syokimau Mũlolongo Ward, ĩla nĩyo ĩpakene na Nairobi, na nĩyo ĩkonanĩtw'e na maũndũ asu Erastus ekwenda ĩkũlya kũlya. Vamwe na kwasya noyo Mombasa ya Ũkamba, lakini yaĩ Mombasa ĩla uchumi wa nthĩ waĩ mũseo, lakini yu Mũlolongo no ũndũ ũmwe na Ũkamba general nũndũ kwĩna thĩna wa mbesa. Ĩĩ, nĩwĩsĩ Mombasa ĩ, kana yetawa Mombasa ĩla kwethaa mbesa ũkethĩa andũ meũkoya starehe kũu, lakini uchumi wathũkie. Nĩ karibu. Yes, thank you. Twĩneenea maũndũ asu nũndũ nĩwaweta uchumi. Eka twambĩĩe vau, tũtanamba ũlika vaa ũtetinĩ, nũndũ uchumi nĩ kĩndũ kĩũkwata kĩla mũndũ. Nyie, na ũla ũsyaĩĩsye, ũla wĩthukĩĩsye, ithyonthe. Silikalĩ kwĩsĩla President William Ruto nĩmethĩĩtwe maiweta kana uchumi nĩ stabilized, kana nĩmatatĩte ũndũ vaĩlĩte kwaĩlya ũkwati, na ũndũ watata ũsisya maũndũ ala, kana ũndũ maũndũ mailyĩ vau ĩtina measya twĩlika ũsakũaninĩ, maũndũ mayailyĩ ũndũ mailyĩ oyu nĩmakũnĩte matambya kwaĩlya ũkwati. Ũtonya ũneenete ĩũlũ wa ũkwati wa nthĩ yitũ ya Kenya, kavinda kala silikalĩ ĩkwasya nĩyaĩlĩtye ũkwati, na kuta wĩ mũtongoi, nũkaya kana ũkwati ti mũseo, amwe ma ene nthĩ pia no mekwasya ũkwati ũyĩ sawa sawa. Na silikalĩ yasya ũkwati nĩwaĩlĩte, watosya maũndũ ma GDP, watosya maũndũ meũkonya dola nĩtheete, maũndũ ma mũthemba ũsu. Kwoou silikalĩ yasya, wasya mũndũ ũsu, maũndũ nĩ ũkwati wĩ sawa sawa. Ya, ũkwati kũlingana na record isu, tũileana nasyo mũno, nũndũ sya ataalamu. Lakini ve kĩndũ kĩtawa reality. Nũndũ ta yu, myaka 5 nthelu ikombeanĩsya na ũmũnthĩ, nĩ tofauti sana. Na ta ithyĩ atongoi, ĩla ũkwati mũthũku, nĩtũmanyaa kwĩsĩla ithyĩ na kwĩsĩla tũtongoesye. Nĩasya Erastus ũmũnthĩ ũmanyaa ũkwati, tembea biashara sya vaa Masakũ, kana tembea biashara sya Mũlolongo kana mahali pengine popote. Wĩthĩa biashara syĩ nthĩ vyũ. Na isu nĩsyo imwe indicators sya uchumi nĩ mũseo kana ti mũseo. Especially andũ ala mena mahoteli, wĩthi hotelinĩ vandũ ũkethĩa ĩta wĩ weka. Na nĩ hoteli wĩna athũkũmi 10, wĩvĩte koti, wĩna bills sya kũĩva, lakini wĩthĩa no andũ elĩ maũnywa kasoda, eh? Number two, nthĩnĩ the working class, ta ithyĩ twĩ amwe na state officers. Ũka ũkethĩa etha nĩwaĩvwa mũsala waku, wĩthĩa taxation yĩ ĩũlũ vyũ. Koti. Koti wĩ ĩũlũ mũno. Nũnenda kũtavya nesa Erastus, Akenya aingĩ maanaa mũsala woo na silikalĩ nusu. Ethwa andĩkiwe silingi 50,000, wendaa na 25 na silikalĩ ĩthĩa 25. Namba kĩla kĩngĩ ũsiasya nĩ ngalama ya maisha. Ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ mũno. Nũndũ watata kũsisya, takwa nĩ MCA, simũ ila ngwataa nĩ mbingĩ mũno. Especially ta vu Mũlolongo, nũndũ Mũlolongo nĩ urban town. Kĩla kĩndũ nĩ mbesa. Nyũmba nĩ mbesa, lĩu. Kĩw'ũ nĩ mbesa, lĩu nĩ mbesa, kũtembea nĩ mbesa, kĩla kĩndũ nĩ mbesa. So nĩtũkwataa simũ mbingĩ mũno, ũkew'a mũndũ, "Genuinely akwĩa nesa. Kwakya ndinaya, saa mũonza ndinaya, na ũmũnthĩ nĩkoma na nzaa. Mheshimiwa, ndũmĩe silingi o 200 tu, nĩthooe mũtu mũnini nĩue syana." Na ũyĩthĩa it's a serious case, nũndũ ĩkilya, mũendee na kũneena simũ, ũyĩw'a kana kayĩyo vau, wĩmanya vau vena kyaũ? Ve thĩna. Vena thĩna. Nĩwĩthĩa nĩwe wĩa witũ ũla twasakũiwe ti kũĩa andũ asu, nona? Nĩtwĩka ũsu. So na nũndũ twĩ atongoi, wĩthĩa no tũtethanĩsye amwe kũkua mũio. So yu kwa nzĩa ĩsu tũkothetwe ũmanya. So ithyĩ no tũmanyaa ũla uchumi mũseo na mũthũku. Kwa generally, uchumi wa Kenya, as we speak, nĩ mũthũku vyũ. Na ũthũku nĩ maũndũ ma koti, maũndũ maingĩ. Kĩsomo, nĩasya nĩ topic ĩla yĩendee. Myaka yĩvu nthelu weethĩaa syana sya university meĩvĩwa HELB, meĩvĩwa nesa vyũ. Yes. Lakini mekwata kaindo kanini, nĩ shida. Accommodation yaku sukulu nĩ mbesa mbingĩ. Ti ũndũ yĩvawa. So everything is high, high, high. So maisha iko juu. Kũ kavinda kala serikali ĩkwasya ũkwati wĩ sawa, kwĩanana naku wĩona ta kwĩka ũkenga ene nthĩ. Nũndũ maũndũ asu waelesya onthe nĩ kwonany'a kana maũndũ. No, ve kĩndũ kĩtawa, nĩsĩ yu technical pe syĩndũ, yu pe silikalĩ pe masavu ala moyĩkaa. Nũkwona? Yo mesya me sawa nũndũ nĩmatwosete uchumi. Matwosete on the side of the silikalĩ. Nũndũ koti ĩmosete mbingĩ. Nũkwona? Mosete koti mbingĩ. Kũthĩthĩa mũno mũno, na number two, vai maendeeo maingĩ maendeeete. Nũndũ andũ twasisya tene weethĩaa kwĩ mĩradi nene yĩendee. Yu ke no katembea ndwĩthĩa mũradi mũnene ũendee. Nĩnaĩ Mombasa last month. Na inethĩa lelũ, last year nethĩĩtwe ndee na kwakwa, no ndee na kwakwa. Wĩthĩte mĩradi ya silikalĩ na fruta sana. Yĩthi mbola. Yĩthi mbola mũno. Lelũ twa Mombasa Road, dual carriage ĩno, yĩna over 3 years kana 4 years kuma yambĩĩsya. Na yu no mendee na ĩka finishing, wĩthĩwa kũndũ kwĩna maendeeo na kwĩka some things, eh. So wĩthĩa ũndũ tene twonaa mũradi ya silikalĩ ũikwatwa ũkakũnwa ũkathela. Hakuna kitu inaendelea. So maybe nenda mbesa isu matumĩtye koti na makakwatĩĩa maendeeo kethĩa maikuonekana. Mbesa isu labda nĩsyo meũsisya masavunĩ moo ma treasury, makona uchumi wĩ sawa. But ground, mambo ni tofauti. Mambo ni tofauti. Twĩneenea ĩũlũ wa maũndũ ma ũteti. Nĩnaweta kana ĩvyũvĩ ya ũteti Kenya yĩthĩĩtwe kĩla mũthenya. Vai mũthenya Kenya nĩkwatya kuma 2022 kwasakũanwa. Ũsakũani wa 2027 campaign no taw'o syambĩĩisye. Ateo nĩtwĩsĩ nesa kana officially campaign syaĩle kwĩtha sitwaĩw'e kana kwa oyu campaign syaĩle kwĩtha itwaĩw'e. But kĩla tũkwona, nĩtwonete kĩu. Ngalĩko ĩĩ yenyu ya opposition, nĩmwendee na kwasya kana vate ndĩi nĩ one term. Ngalĩko ĩngĩ measya, mwĩ na agenda. Ĩsu one term ti agenda, that is not enough. Kwoou measya nĩ two term. Yu tũneenee ĩũlũ wa ngalĩko ya ũlei, ĩla ĩkwasya nĩmo alternative government, kana nĩmo mokĩte kwosa silikalĩ. Meyũmbanĩtye ata? Mwĩyũmbanĩtye ata kũĩkĩĩthya kana nĩmwenũkya president? Nũndũ watata sisya, kwĩna maũndũ meũwetekana. Yu kwa ngelekany'o, nĩnaũtavya vaa ve maũndũ maandĩkĩtwe vaa ĩthangũnĩ ĩno, isiĩi 10. Kya mbee mawetete nĩ atongoi mo ene kũvĩtũkana, kya kelĩ makasya nĩ kũlikĩĩlwa, ĩla ĩtwa infiltration, kĩngĩ makasya nĩ ĩũlũ wa dealers, kana andũ ala menthaa maikwata atongoi mbau kwĩsĩla umya wa mbesa, mewetekana ĩngĩ moo maithaa me genuine. Kĩndũ kĩngĩ kĩwetekana nĩ kwosa flag bearer. Nĩvatonya kwĩthĩwa ve thĩna mũno o mũnenange, nũndũ atongoi asu onthe meaĩtye nĩmekwenda kwosa kĩvĩla kĩu kana nĩmeenda kũkĩlya kĩvevelo kĩu. Na ĩndĩ kĩndũ kĩngĩ kĩnetwe mũito nĩ ĩũlũ wa kũdeal na incumbency, president ekale kĩvĩla ena ilovia sya kwĩana sya kũrun campaign. Nao ngalĩko ya ũlei, no twĩsĩ nesa kana atongoi asu me vu ũleinĩ onthe mai silikalĩnĩ, kwoou masoo ma siasa pena vinya. Ĩkũlyo nĩ, mwĩyũmbanĩtye ata ngalĩko ya ũlei kũĩkĩĩthya Ruto nĩ one term? Yu Erastus, nĩenda kũtavya kĩndũ kĩmwe. Ũtongoi. Nyie nĩ mũtongoi. Na ũtongoi ũthimawa na ndeto sya mũtongoi. Nyie ũtongoi wakwa mũlolongo ũithimwa na ndeto ila naneena ĩla ndita sya kĩvĩla na ila ngũneena ũmũnthĩ nĩ kĩvĩlanĩ. Nenda kwasya kĩndũ kĩmwe. Nĩngwenda itumi isu inenganĩtwe. Na syĩndũ isu syĩtawa narrative. Ĩno no narrative ya mwandĩki fulani. It's reality. This is not reality. Ĩno nĩ narrative ya mwandĩki fulani kwenda kũya akili sya andũ ma Kenya. Na silikalĩ ĩno ya Jubilee, sorry, ya Kenya Kwanza, yĩna that tactic ya kũya akili sya andũ. Nĩtwonete atongoi maingĩ. Ona ala mwĩtaa vaa, nĩtwonete tactic yoo menda kũya akili sya andũ. Nakwa nenda kwasya kyu Erastus, that will not work. So nenda kũtavya kana ũteti, it's not about twĩyũmbanĩtye ata. It's not about twĩna mbesa siana ata. It's not about twĩna tactic yĩva. It's not about twĩna agenda myaũ. Nenda kũtavya kĩndũ kĩmwe. Na nĩ about what? It's about political goodwill. Nona? Na nĩ about mũtongoi ũla ũtongoesetye, kana timu ĩla ĩtongoesetye, agenda yoo nĩ myaũ. Nũkwona? Mena mũpango mwaũ kwa ĩũlũ wa ene nthĩ. Na nenda kũtavya kĩndũ kĩmwe. Uchaguzi ũũ ũkĩte, kwĩna ka campaign mood, but nyie mũlolongo ndi campaign ya. Nũndũ ũtongoi ũkĩte inenete ya mwene nthĩ ngamanya kana it will not be about kĩla ũtavya. It's not about those points. It's about the reality. Reality nĩ myaũ? Ndeto syakwa ta nĩ mũtongoi nĩsyĩkwambatana na meko makwa. Nĩenda kũtũnga ĩtina vanini, wambĩtĩkĩlya. Ĩla twaseũvisye katiba mpya, Election sya mina ũthela sya 2022, kana election sya mina ũthela sya 2017 kana 2022, President ũla wĩvo Ruto ambĩĩsye campaign immediately. Na ambĩĩsya kũoppose silikalĩ ĩla ĩnayo. Mpaka petha na movement yetawa Tangatanga. Nĩwĩka nayo ena mũsumbĩ, kazi yako ni kutangatanga huko na huko. Ambĩĩsye campaign tene. Na yuko campaign kana nĩwe kula. Nenda kwasya kĩla silikalĩ ĩno, ngwasya kana nye, kwa woni wakwa, nĩvalũkĩte vyũ. Number one, Ruto ikũnĩwa kula nĩwaumile nesa na eya associate na mwene nthĩ ũũ wa kawaida. Ve Ve syĩndũ itatũ ila syalikile silikalĩ ĩno nthĩnĩ wa mamlaka. Na nenda ũlilikany'e president. Nũndũ nyie ndina ũthũku, but twenda kũneena ũkweli kwa ene nthĩ. Kĩndũ kya mbee, nĩwethie friendly to the church. Na asya akatongoesya kwĩanana na ndeto ya Ngai ũndũ yasĩtye. Nũtongoesye kwĩanana na ndeto ĩla ya Ngai yasĩtye. Ndisũngĩa mwene nthĩ nĩwe wĩsĩ. Number two, nĩwookie kwa mũika. Asya, nyie nĩ youthful leader, na mwanza kwata president. Nthĩ ĩno ĩkethwa ĩtongoew'e nĩ mũika, na tũkokĩlya mũika na mawĩa na syĩndũ mbingĩ. Na aweta mbaka asala. Asya andũ aa ma mkokoteni, mũndũ wa mũika na mũndũ wa nthĩ, mũkafeel this government. Ĩkũlyo yĩla yĩvo, andũ asu nĩmafeelĩte that government. Okay. Yu nĩ ĩkũlyo. Ya mwene nĩmekũfeel mwene nthĩ, mama mboka, mũndũ wa bodaboda, kĩla wataviw'e kweli nũkũkyona, kana nũkwona mũsumbĩ ena vitii ya kwĩanĩsya kĩu? The answer is no. Na kĩndũ kya katatũ, pillar ĩla yaetie silikalĩ ĩno, nyie na ngalĩko ya opposition, nĩ ngalĩko ĩno ĩngĩ. Na nĩwaneenaa kĩndũ, ndewe silikalĩ, nĩnĩw'aa president ena o kĩndũ. Ngasya wish leka nĩ ngalĩko ĩsu yake. Nũndũ nĩwaneenaa syĩndũ nzeo, nũndũ we nĩ mũneeni mũseo wa kũpanga ndeto nesa na kũivaka mauta, ũkethĩa syĩ mũyo. Kĩndũ kĩla kĩngĩ aneenie nakyo, asisye Kenya ĩno yanangiwe nĩ kĩndũ kĩtawa handshake. Nĩngũlikanĩile na ena ũseo mũnene mũno. Akasya katiba kasisye wasindwa, kaa nje, unajua miaka 5 ingia ama utoka, katae kuingia. Na aku asinda, take over the government. Ndeleva etisye ngalĩ na ya mwema. The first few years. Nĩw'o nĩ Gen Z asya, finance bill ĩno nĩ nzeo. Na Gen Z yalea through maandamano, na ikw'ũ na nthakame yetĩkie kwa wingĩ. A withdraw. Asya nĩsakwĩte cabinet ĩla ĩkũnthũkũmĩa. Na after that pressure, asyoka amĩdismantle. Na dismantle asyoka amatũngĩa ĩngĩ o mwene. Kwĩ kũtũmĩa akili syene naĩ. Number three, oka asya, opposition ĩtele myaka yenyu mũtawale. Oka ĩtwa opposition Raila. Asya silikalĩ ĩno yitũ ithyonthe, tũithũkũmaa amwe me nza angĩ me nthĩnĩ. Etha silikalĩ yitũ yonthe, uchaguzi maana mawĩo mwaũ? Eh? Okay. Yu tũkamanya ũmũnthĩ ũũ, after politics sya 2027, ithyĩ twĩ nthĩnĩ wa opposition, tũkakwatĩanĩa ala me silikalĩnĩ. What is the essence of election? Kĩla kyaĩlĩte imelekala nthĩ ta imew'ane. Etha mese makakũna kyumo mo. Handshake is nonsense. Broad based is nonsense to Kenya. Na thĩna ũla twĩ naw'o Kenya nĩ maũndũ metwa handshake na kĩtwa broad based. Na nĩndo ndivina kunose ndũngĩe Kalonzo mũvea mũnene mũno. Ĩla broad based yetiwe, etiwe asya no. President wasindie. Tongoesya Kenya. We give you 5 years. Tongoesya Kenya nesa. You don't need me. No, no, nanisindie. Nona? So mathĩna twĩthaa namo Kenya nĩ hypocrisy. Na siasa ite na mwelekeo, na siasa sya ũnafiki. Na kũtesa ene nthĩ. Nũndũ silikalĩ ya Kenya Kwanza yasakũa, yĩna capacity, yĩna maminista ma kũtosha, yĩna president wa kũtosha, yĩna every structure sya kũtosha, matongoesye Kenya na maiprove nesa. Lakini kwĩta andũ angĩ, ũkaitũtetheanĩsya. Ona yu nĩw'o mavĩta Kalonzo, ũkaitũtetheanĩsya. Twĩtetheanĩsye kyaũ? Etha nĩwaandĩkwa ndeleva wa ngalĩ, twaithya ngalĩ. Na ngalĩ ya kũema, ũmba kando, ndeleva ũngĩ oswe, alike ngalĩnĩ, atwaithye nesa, simple. Okay. Yes. Nĩngũka vu kwa Mheshimiwa Kalonzo, nũndũ nĩwooka vau, nĩwangũsĩa au asya nĩmeũmwĩta. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya naku nĩngwenda ũndavye, we watata ũsisye, nũkwona ũlei, nĩmeyũmbanĩtye nĩ andũ ĩkĩ ũndũ waelesya ĩũlũ wa kĩu, asya no nginya mamwĩnũkasya president. We watata ũsisye, wona meyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte, mena muscle ma kũmwĩnũkya President William Ruto 2027. Twĩneenea ĩũlũ wa Mheshimiwa Kalonzo, nĩwasya kana nĩmeũmwĩta. Na masya kana panapo moshi, pana moto, nĩw'aa mayasya ũu, na wesa ona syũki yĩtoa, vandũ vu no vaĩsa uma mwaki. Nĩwatie, nĩwonie ĩla syũki ya kũya Rome, conclave, ĩvinda ya kũsakũa Pope. Ĩndĩ, twĩneenea ĩũlũ wa syũki ya siasa, Mheshimiwa Kalonzo nĩethĩĩtwe ayĩtwa mũno, na we mwene akeyumĩlya, akasya vai ũndũ wĩsa ũthũkũma na silikalĩ. Ona oye ngalĩko ya UK, oye UK tũneena, na ũnaneenie, asya we ndesa wĩw'anĩa silikalĩ. Ĩndĩ Akenya nĩmekwenda ũĩkĩĩthyo wa ũw'o. Kalonzo Musyoka atonya ũmaĩkĩĩthya ata, nũndũ nĩtwonie, wĩsĩ twĩna history ya kũrefer to. Nĩtwonie ayasya ndiĩka na akeka ĩvinda ya 2022. Ndiũnindi kũelesya, vai mũndũ ũtesĩ kĩla kyaendeeie. Kwoou Your party leader atonya kũĩkĩĩthĩsya Akenya ata kana nĩw'o, ndiĩsa kwĩkũnĩa na silikalĩ ĩno, kana ndikwatĩanĩa na silikalĩ, ndithũkũma nayo, ona mambĩta ata, ndithũkũma nayo. Nũndũ oyu mĩtũkĩ noonie kĩsese kĩmwe kya maũvoo kĩyasya kana Kalonzo oyu enengwa offer ĩla wĩyĩwe mesanĩ nĩ a running mate, kũtw'ĩka mũnini wa Ruto 2027. Yu, nĩenda kwasya kĩndũ kĩmwe. Kalonzo witũ nũkũnengwa ũsumbĩ na Kenya, nũndũ ĩvinda yake yĩvikie. But nĩenda kwasya, ũũ ti ũla Kalonzo wa tene. Nĩasya one nthĩ nĩmonete. Na nĩenda notavya, ĩla ĩvinda broad based government nĩyĩthĩiwe ĩvinda yĩĩ. Nĩasya, after election, nĩkwambĩĩsye maandamano ma Kalonzo na Raila na andũ aingĩ. Raila yeetwa, eekĩwa ngusunĩ. Ewa nũkũnewa kĩvĩla kya AU, sijui what. Kalonzo atiwe weka, omĩte kũma. Kĩvĩla kyaema, eetwa, Raila anewa ma ministers, anewa kyaũ, anewa kyaũ. Mpaka Kalonzo atengewa make. Kalonzo asya, "Ndikwenda kũthũkũma na kũkethania moko mena nthakame." Nũkwona? So, nĩenda kwasya vala vavikĩte. Kalonzo ti about kĩla ũkũnewa. Ti about kĩla ũkwathwa. Yu etwĩtwe deputy president, nake mũndũ wĩ Gachagua, after 2 years, ananengiwe na impeachiwa. Nũla wĩsĩ ndetwe vu nĩ kana after 1 year, oke impeachiwe. Nũla wĩsĩ kĩtio kĩkwĩthĩwa. Number two, enewa nũ? Wĩtĩwa kĩndũ kĩtevo ata? Siasa nĩ wĩtĩwa kĩndũ kĩtevo. Yu wĩasya ĩ, atĩ ũke ũtw'ĩke kĩĩ nĩ kana ũtw'ĩkĩthe kĩĩ? We wambie ũtw'ĩka. Nũkwona? So Kalonzo is not for nonsense, eh? Na nĩasya siasa nĩ kwĩ makũlyo makũlaw'a maingĩ. And I'm sorry to quote kĩkĩ. Ati Kalonzo ena kyaũ? Kũkũia mesa. Kalonzo oyĩte kyaũ? Okay, okay. To an extent. Kaingĩ kakũlaw'a ndendo weta vaa kĩsevenĩ. Nĩtwona mawai ũndũ maendeeete kũu. Syana ũndũ syathĩtangĩthĩkĩte kũu na asikalĩ. Nũĩtĩkĩla Kalonzo alike vau ve na maũndũ moko ũsu. So, nyie kĩla ndonya kũlya Kalonzo na party leader wakwa, ũla nĩmũnengete ndaĩa. Na kĩndũ kĩmwe kya Kalonzo, Kalonzo nde after kũmantha mali. Kalonzo athũkũmĩte silikalĩnĩ over 20 years. Actually, na ndena ũng'ei ona 30 twendete na mbee. Na ndũka ũkasya ira, ũkasya ati province ĩno yonthe kũĩ kwa Kalonzo. Na ena opportunity ya kũya, e deputy president. Na kwanza by then Kibaki aĩ ndew'aa nesa. Aya take over, ndwaka kuna uchafu mwingi mũno, na akosa syĩndũ. But Kalonzo ndethaa na nia ya kwĩ enrich. Na nĩkyo nasyaa is my mentor. Nyie onakwa nĩ MCA ndina nia ya kwĩ enrich. Nĩenda nĩkale ngwa ũndũ nekalaa ona nde MCA, ona nentha ndena syĩndũ, bora wĩto wakwa nĩnĩthũkũme andũ ma Mũlolongo. So thĩna wa silikalĩ, kana thĩna wa atongoi ala me vaa, mokĩte vaa nĩ maku moo, mokĩte kũya. Etha nĩ President Ruto, enda kwasya, nĩ after 10 years ii ngwenda, nĩenda nĩthe nĩvw'e ta family ya Kenyatta vala ĩvikĩte. Na ũtelwa kana family ĩno ya Kenyatta after wĩyathi, syĩndũ ii mosaa kwa asũngũ, mayosaa kwa Akenya. Nũndũ maĩ akoloni, ala maĩ kw'o nĩmo mosaa syĩndũ isu, na ala maĩ kw'o ma tene. So, mali ya dunia kana kwenda kwĩtha wĩ ĩũlũ kĩ maisha, ta wĩ mũtongoi, that is not, should be not an agenda. Nĩtũkwona ũndũ mang'asĩte andũ atongoi aa maĩ kũmokũna syĩndũ nene, makawa mahoteli manene, makawa syĩndũ nene, ii vitu itambaki huko. Kĩla kĩ maana nĩ kũtransform. So, wĩngũlĩtye about Mheshimiwa Kalonzo. Mheshimiwa Kalonzo. Mheshimiwa Kalonzo nde vandũ ũkũthi, na nde vandũ ũthoa. Na yu wakuashuie. Na nde vandũ endete, take kũthi ethanje tena. Yu nũkũlya, wathi yu. Anewe deputy ya 2027. Ona nĩkwĩũka kwakwa yu. Nĩ kana twĩnywe soda wa 2027. Nũla wĩsĩ kana tũketha ku? Ndakwamba ũvango, maybe. Kwamba ũnea kĩla kĩvo. Apo twĩna myaka ĩlĩ. Ayu kĩla myaka ĩlĩ nĩ sawa. 2 years. Erasta myaka ĩlĩ nĩ kweli. Kĩla, Raila, ĩla ũnaendie vu, aendie anewa the biggest fish. Sisi, finance, anewa sijui what, energy. Energy. Anewa cooperatives. Cooperatives. Anewa what matters. Anewa what matters ĩ. Nũna become fame nũndũ wachu. Ĩyo nĩ aruka. Development. Kwoo. Nenda kwasya kĩndũ kĩmwe. Nenda kwasya kĩndũ kĩmwe. Development nĩ yake. Okay. Ti lazima Kalonzo alike vu nĩ kana tũle development. We deserve development. Nũndũ twĩvaa ushuru, we are part of the government, na katiba kasĩtye wamina ũsakwa president, you should develop the whole Kenya. Etha nĩ haki, nĩkĩ Ũkamba tũte developed ta kũndũ kũngĩ? Etha nĩ haki. Kuma twakwata wĩyathi. Nũndũ wa bad, ala menthaa matongoesye menthaa mena bad intention na bad leadership. Nenda kũnenga good example. Kya Kalonzo namina. Kalonzo aĩlĩte mbaka 11 atw'ĩke president. Nĩ kana ti e enrich, nĩ kana aokoe Kenya. Na nakwĩa opposition, point ii nenganĩtwe vaa nĩ narrative. Okay. Na nyie tũithooa. Elections sya 2027 is not about opposition, it's about Kenyans. I want to tell you. Na nenda nĩtũngĩlĩte na Kĩkamba, maybe nanena Kĩsũngũ. Kura ila syũkĩte sya 2027, 2027, ti ĩũlũ wa nĩna mbesa siana, ti ĩũlũ wa nĩna agenda myaũ, ti ĩũlũ wa nĩna mũnuka wĩva ũkenga andũ, ti ĩũlũ wa nĩ narrative myaũ ngwete andũ, lakini nĩ ĩũlũ wa ene nthĩ ma Kenya. Uchaguzi, na nĩkyo nĩngũtavya andũ o rĩngĩ. Eka yena ngasamu campaign. Siasa sya confuse andũ syatheile. Andũ yu nĩmo makedecidia. So, kwasya opposition nĩmevangĩte ata, nĩmeũkwatana, nĩ kyaũ, nĩ kyaũ. Election is not about opposition. It's about Kenyans. Ve kĩndũ waweta wasya siasa sya 2027 syĩketha about agenda. Yes. Wĩmaanisha ata? What do you mean ĩla ũkwasya vaiketha agenda? Nũndũ no nginya Akenya mamanye yo silikalĩ ĩtũkũa tũsakũe. Nũndũ wasya 2022, president nĩwathoasya agenda ĩla wathoisye nginya alika ũlei. Ngalĩko ya Azimio nĩ mwena agenda ĩla mwathoesye Akenya 6,000 kwa andũ ala single mothers, kyaũ kyaũ, syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Wĩasya ata, ĩla ĩmaanisha ata, ĩla ũkwasya ti about agenda? It is not agenda. Na agenda nĩyo ya vata. Agenda is the leader. Nenda kũtavya kĩndũ kĩmwe. Agenda nĩ kĩla mũkĩtaa technical. Yu ta vala ngwenda MCA. Naandĩkĩte better roads, empowerment, yeah, bla, bla, bla. Kwĩ andũ technical no seũvya agenda sya anasiasa. Wona aku yu, ũketw'e president. No seũvya agenda nzeo vyũ kũsinda anyone else. So, kwĩasya agenda nĩ mũndũ. Agenda nĩ mũtongoi ũla ũkũnyuva. Nĩ mũtongoi ũla wĩ na ĩ agenda. It's about ũla ũkuĩte agenda nũũ. Wanakujaga, nĩkĩ atongoi manyuka masite, tukeka, tukeka, tukeka. Wamina ũpita hiyo. Na no nika good example. Hakuna handshake hata kidogo. We need broad-based government. Ukwĩw'a? Hakuna kupandisha gharama ya maisha, lazima mtoe ushuru ili maisha ikwende. So, nĩ about the political goodwill. Ũtongoi wa 2027 nĩ about ũla ũsakũa, ti about kĩla ũkũtavya, kana ti about agenda ĩla nayo. Okay. Nũndũ everybody has agenda. Na agenda ĩla nene ya Kenya yu nĩ kũvetanga ũtongoi ũyũ wa kwĩta nthakame, kũvetanga ũtongoi ũyũ kwasya shoot, sijui shoot and kill, sijui mara piga risasi mguu, usipige kichwa, ati kuna kisasi kuu, ũi polisi, na noisyo kaingĩ. So, ina na, ava, na ve kĩndũ kĩkĩ kĩendee kĩthũku mũno kĩna narrative. Na ve silikalĩ nayo yendee nĩ narrative. Na ve narrative nthũku mũno, ngwenda kũkany'a Akamba, nũndũ ingĩ malikĩte box. Ati, ũũ nũndũ nĩ Mwĩkũyũ, atongoesye myaka 10, nakwa nũndũ ndi Mwĩkũyũ, ngwenda ndikatongosye 10. Those are bad narratives. Akenya maĩle kũignore. O vaa kĩseseni kĩĩ no nĩ ũngĩ ũkwĩka masavu, ũkwenda confuse Akenya. Ati Kenyatta aendie myaka sijui 30 kyaũ. Nake Ruto amina myaka 10, etha amina myaka ĩsu. Ekũyũ ati maendie 34. Namo Makalenjini yu, nĩ nginya Ruto athi 10, nĩ kana mavikie 34. Shame on you. It's not about myaka 34 kana myaka kyaũ. It's not about which tribe that you come. It's about kuokoa Kenya. It's about kũseũvya maisha ma education. It's about kũseũvya maendeeo. It's about kuempower business communities. It's about kuencourage andũ ala makwete investment Kenya maete, nĩ kana anake maitũ makwate mawĩa. Yu mũlongo kambuni siendee na ũvingwa. Andũ manambĩa andũ kambuni nĩtwĩtisye mawĩa. Natembea kambuni ila syĩ around Mũlolongo syonthe. 80%. Hii mambo ya Kenya ni ngumu sana. Even we are planning to relocate. Asu 90 na asũngũ. Investors ala mekĩte makambuni Mũlolongo, meũndavya natembea ndimanthe andũ makwa mũyanĩ ku. Basi, in fact, we are, nĩweka nesa mheshimiwa kũtwĩtya navasi sya wĩa, but twĩthaa na athũkũmi 100, but we are planning to make them 80. Nũndũ the, hakuna production, nũndũ twĩva koti wĩ ĩũlũ, ũkethĩa na viki. So, it's not about these things. Hii narrative hii 10 pa, okay, it's a nonsense. It's nonsense, isu kabisa. And it's just a narrative to confuse the people. Nye nasya wasakũwa, thũkũma andũ nesa. In fact, ona mwĩao ĩla ĩkiwa Kenya pekewa. Ndio ya kukampeni, hakuna kukampeni. Wewe fanya kazi. Wananchi wacha wao wenyewe waamue. Of course, kuna wale watakuchukia. Of course, kuna wale watakupenda. Lakini ĩka kĩndũ, ũconfuse andũ aingĩ. Nyie ndakwa Mũlolongo, ndienda kwĩka kĩndũ. Andũ aingĩ menthe me convinced kana nĩtũkwatie mũtongoi ũla twendaa. Na syĩndũ ila twendaa itũthĩnĩtye mũlolongo, nĩtũsyonete. Nĩithũkũma nesa na atongoi ala angĩ. O na silikalĩ ĩno ya Ruto, iwe ndimi challenge yu. Ndithi nene imo ofisini moo. Nona? Ngasikyo kala kakwatĩkana kwa andũ ma mũlolongo. Lakini generally performance ya Kenya, very poor. This is the time to change ũtongoi. Naku nũndũ nũkũnie 5, na mweka kwasya atĩ myaka yĩthaa yĩ 10, myaka yĩthaa yĩ 5. Nĩwe meesya katũmine yitũ 10, yitũ, yaku wĩ nau. Atĩ thĩnĩ ĩvinda yitũ. Na yu ala mekwasya, ala angĩ na kabila, ĩno kĩwa kĩng'ei kĩasya wape kĩng'ei nĩkyo kĩthaa kĩ kĩng'ei. So kabila yu, silikalĩ ĩenda kwĩte narrative ya kabila, atĩ, aa nĩ no kabila, na mwe measya atĩ tuindia tuithũkũme 5. It's not about you, it's about Kenyans. Okay. Na Kenyans wakipigia kura, Ruto wakũnwa kura na Kenya. Nĩ mwene ngaũsaluti ũthũkũme myaka ĩngĩ 5. Lakini kwasya you make sure that inalike ĩngĩ 5, it's not about you, it's about Kenyans. And it's about what you are doing to Kenyans today. Twĩsyoke ĩtina vaini, nalikana vau kwa Mheshimiwa Kalonzo. Twasye, yu twĩka kwa assume kana kĩĩ kĩũwetwa nĩ kyeekĩka. Mheshimiwa Kalonzo no akwatĩanĩa na. Nengĩ siasanĩ mwĩasya vai kĩndũ kĩtatonyeka, vai permanent enemies na vai permanent friends nthĩnĩ wa kĩwanza kya ũteti. Yu twĩka kwa assume nĩkyeekĩka. Ndwĩki kyeekĩka. Mheshimiwa Kalonzo nĩwasya William Ruto tosha. Inyw'ĩ ta atei ma kyama kya Wiper, mũkeeka ata? Mũkeeka kũeka ũmwatĩĩa ĩ? Nũndũ nĩwe mũtongoi wenyu, kana nũndũ nĩwaendie vathũka, nũndũ mawendi menyu nĩmũkea, kana mũkasya, nũndũ mũtongoi witũ nĩwatwĩa nĩ right, nĩ right. Atwĩa nĩ left, nĩ left. Akasya ũmwĩka ata? Ĩtangĩwe mũtwe mũatĩĩi wa kyama kya Wiper. Nyie nĩ mũatĩĩi wa kyama kya Wiper. Na nĩ mũatĩĩi sungu wa Kalonzo. Na wona ndineena, nĩenda kũtavya nesa, nĩneenaa mind ya palani. Nũkwona? Nũndũ nĩ na Kalonzo, na nĩ mũfuasi wa Kalonzo. Nĩnĩsĩ mind yake. Nũkwona? But nĩtwonete ĩpĩndũka ĩvinda kauta. Ayi twasye yu nĩ kwekeka. Twassume, twassume, the worst, assumption. Twassume. Anything can happen. Kĩndũ kĩtevo. Nũkwona? Nĩnenda kwasya kĩkĩ. Raila, nĩtwĩsĩ ũndũ Nzalui mũatĩĩaa unconditionally. Kwĩ kũndũ ũluonĩ ũla ũkakwata tiketi ya ODM, ona ũtesĩkĩe, ũkũnewa kula nũndũ wa ODM. Na ĩla Raila ũnaendie kwa Ruto, nĩwĩkalile vau, ekala vu, akala vu, ethĩa ground yake nĩkũthi yonthe. No. Nũnoni yaamũka. No. Amenya, mwene nthĩ nũmũtokie, ametokwa. Twĩneenea yu. Na ndiũkĩte kwa Kalonzo, yu. Twĩneenea Raila Odinga, na ndosisye Luo Nyanza. Yes. Ground ya Luo Nyanza yendie kwa ngelekany'o. For example, ya andũ ala vangĩ wa, nĩtũnonaa ĩvinda ya maandamano 2023, kũu kũikũnwa maandamano. Oi kũikũthaa maandamano. Nenda kũtavya kĩndũ kĩmwe, maandamano ti vo kũmaanisha kyaũ. Nenda kũtavya kĩndũ kĩmwe. Mũndũ ũla ũkekwatania Ruto makeno kemwe. Na Raila, editaya na Ruto, aemwa kumana na Ruto. Lakini nĩnonie dalili kũya Kakamega, ena dalili sya kumana nake. Nĩwonie asya, syĩndũ ila nĩwenia Ruto, ti mbikata. Nũndũ let me tell you, ũkathi ĩsiwanĩ yĩũkwama. Weyĩtha meli nĩkũsama ĩ. Na meli ya kĩlo 1000 ĩ, na wĩna kĩlo 100 ĩ, nũsiĩe meli ya kĩlo 1000 kũsama nũndũ wa kĩlo 100? Kwoou Kalonzo akalika kwa Ruto, Ruto nĩ meli nene ĩkũsama na nĩ ngito. Kwoou kĩlo sya Kalonzo sitetheesya Ruto kũsama. Etha kĩlo sya Raila sinetethya kwa kũtetheesya silikalĩ ĩno ĩ, kĩla kĩokoa silikalĩ ĩno, nenda kũtavya ũkweli, ndikana ndikoneke ta nĩna kĩmena, ndina kĩmena na silikalĩ. Kĩla kĩtethya silikalĩ ĩno, kĩndũ kya mbee, nĩ silikalĩ ĩno ĩka reflect promises ila syanengie Akenya. Na mayĩmakĩa nemo. Ũkwona, ona imakĩwa mũtiani wambaa kwĩmakĩa, nĩw'o ku nakwata, kwĩ nakwata. Yo silikalĩ ĩno ĩkemakĩa ĩ, yĩnenga marks 100. Ona eka kũmakĩa ona. Eka kuna mazitati affordable housing ĩka nini. Affordable housing nini syosawa na mbesa. Na sinengawa raia. Yu ta isi va Masakũ syosetwe na andũ ona makuma na kũu Nairobi nĩ kana moka ũkomboethania. This is business. This is doing business with Kenyans. Affordable housing is business. Na ũla wĩsĩ ti business, okay, andavye. Ũndũ ĩte business, tako kwenda business. Ndio naona nzonge. So, nĩenda kũtavya kana Kalonzo, kwa bahati mbaya, kwa bahati ya satani, akathi vau kwa Ruto. Ruto nĩ meli yendee na ũzama. Silikalĩ nĩ meli yendee na ũzama. Ũkathi ku, azama nayo. Ũkwona? Na nyie nĩ mwatĩĩi wake. Ndwĩ mwatĩĩi wa Kalonzo? Mwatĩĩi wake, nyie nĩ mwatĩĩi wa Kalonzo. Na kyama ũndũ kũmbĩa, ambĩa turn left, I'll turn left. Ambĩa turn right, I'll turn right. Kũu mũthia wa vau silikalĩ. So, nũndũ Kalonzo nake nũtwashwĩte ndathi, ndũneenaa kĩndũ kĩtethĩwa. Ndũtonya kwasya sua yĩkaamũka ũmũnthĩ ĩkauma west ĩ, yĩkathi east ĩ, kwĩthĩwa ata? Nĩwĩsĩ kũdiscuss kĩndũ kĩtevo, it is very difficult. Twĩneena na ve na kĩndũ tũtonya refer. Yes. Na ti vaasa, 2022 ti vaasa. Twaĩ naku Ndwĩki twĩke kũmbĩ na twĩũka vaa show naku, kwakya tũineena ĩũlũ wa 2022. Kwanza, hardliners ta kina Senator Manzo, kavinda kau Senator Mutula, akiona atongoi onthe ma Wiper maũngamĩte vyũ, nĩtwĩsĩ what happened. Yu nĩ kĩtumi ngwasya, in case kĩu kĩkesyokelela. Nũndũ history repeats itself. Yu nenda kũtavya kĩndũ kĩmwe. Kalonzo handshake atwaiwe ku nĩ Raila. Ĩla ĩngĩ. Handshake yekiwe Raila. Yekiwe Raila na athi na andũ make. Na etia Kalonzo. Kalonzo esa ũka. Amũlikya, alikilwe nĩ Raila. Na yĩ broad based. Ndolikya no Raila pia. Raila apambanĩte na Kalonzo amũlikye na eva emelile. Na ndakalika. Raila ndena choice. Let me tell you. Okay. There before. Ũkamũtavye. Venya mwĩto wa fautani ya Ngai. We there before. Twethaa twĩkĩtwe ngusunĩ Raila. Lakini Raila veno kwenda kusucceed politically. Okay, tũmwĩkĩe ngusunĩ. Maũndũ mavĩndũkanĩte. Ti vala twĩtwĩte vala twĩ Erastus. Ve vala twatwaa tene yu tipo twĩ. So Kalonzo ndathi pau. Na in case akathi pau, ĩla ũtathi. Mwa Akamba no mamũatĩĩe. Akamba maimũatĩĩa. Ona kama makamũatĩĩa, Kenya maimũatĩĩa. Okay. Presidency ya Kenya is not Akamba. It's about Kenyans. Na nĩasya mũno kũthi kwa Ruto, esama na Ruto. So kĩla mtu athũkũlya Raila, Ruto athũkũme nesa, varo rekebishe, arekebishe, na ivoya Ngai, na ĩthenjie nini, na yĩkala nthĩ na atongoi, ete ma MCA ma Kenya onthe anene namo amanye mathĩna maitũ ta ma MCA, syĩ kyaũ kĩla twĩsĩlaa, ete mangavana ma Kenya makũlye mathĩna make nĩ myaũ ta mangavana vala mekwĩthĩa, ete ma MP ma Kenya makũlye nĩ kyaũ, na itulia nthĩ yovoya, na ithi kanisanĩ, na ithyonthe tũithi kanisanĩ tũivoya, na irekebisha, aivindua uchumi. Ivu nĩwe mwangaza wa Kenya ũtonya ũvika. Okay. Lakini athiũkĩtwe na ala mathiũkĩtwe na wendi wa mbesa, na kũneena ũndũ meũneena, na kwasya watu washutiwe, kwasya ati syana siwawe, kwasya ata. The deal was almost done. Na kĩla ngwenda kweta kyo opposition, opposition nĩ kĩla ngwenda kwasya nĩ about, ithyĩ ta opposition we are very much united, eh? Na vai nafasi ya split. Ona ũla ũkathi, aume nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno ya upinzani, akathi o melinĩ ĩla ĩkũsama. Nũndũ meli isu yisama, nasya, kĩndũ vai ũndũ ĩtetheka. So, kĩla kĩ maana, twĩkale twĩ united, na Kalonzo nĩwe best placed president, anewe. But ĩ president ti yake. Teno, nĩ ya, ĩtha yĩ ya team. Ĩ presidency, ndĩtha yĩ ya Kalonzo ta individual. Ĩtha yĩ ya team. Nũndũ tũkwona mũndũ ta wa Munyoro, nĩtwona Matiang'i, nĩtwona kĩla mũndũ ena vinya ũla wakiwetete. Mwingĩ mũno. Very passionate. So nake nenda kwasya kĩkĩ, na nĩ kwa advise my boss with all humility. In case wailĩlwa ũ president wa Kenya, ndwĩtha wĩ waku, wĩtha wĩ wa team ĩno. Nũndũ thĩna ũla Kenya twĩthaa nayo nĩ mũndũ oka ailĩlwa ũsumbĩ na andũ ala angĩ, ayũka iwoni. Yu ta ũndũ Lulu anengiwe ũsumbĩ nĩ Gen Z, anengiwe ũsumbĩ nĩ kanisa, ambĩĩa kũkita ala mamũnengie. So, God willing, my party leader wailĩlwa ũsumbĩ nĩ opposition team ĩno. Ndwĩtha wĩ waku, wĩtha wĩ wa team ĩno. Alright. Wona? Alright. Yes. Na kĩla mũndũ ethe qualified ta mũsumbĩ. Wa Munyoro can be a president, Matiang'i no atw'ĩke mũsumbĩ, wa Marwa no atw'ĩke mũsumbĩ. Aa me opposite, vai mũndũ ũtatw'ĩka mũsumbĩ. Sawa. Lakini ũla ũkwilĩlwa, e wosa, asye nĩ wa andũ aya, ndakasye nĩ wake. Kyu pu nĩvo tũtonya valũkĩla. Aya, sawa, asante. Twĩ Mheshimiwa Mutinda Ndwiki Daniel, MCA mũsakũe wodinĩ ya Mlolongo, kana Syokimau Mlolongo ward, kũya Mavoko kauntinĩ ya Masaku. Na nĩenda kwamba ũsisya amwe ma maũtũmani menyu. Wenda ũtũma ũtũmani woni kana ũkwenda ũkũlya ĩkũlyo kũla kwĩ mũndũ wĩ Ndwiki ĩũlũ wa kĩla tũendee na ũneenanĩsya, no ũkatũma kwĩsĩla 23915, 23915, ũyambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV. Na ĩndĩ nĩenda kwambĩĩa kũsoma maũtũmani. Twambĩĩe na mũndũ ũkwasya, mũsumbĩ nĩwe makosa, 2027 is coming. Ndikwona ũlei wĩ tayari kwĩnũkya Ruto nũndũ atongoi ma ũlei mena mwĩvithano tena mena nzaa ya kaũsomea, kaũsomea, nĩwĩsĩ, ũineena, vai mũndũ ũkũneena, mũsyaĩĩsya ndeũneena. Yu ndisoma ũtũmani wake ndũkaneene, nĩngũnenga mwanya ũneene. Ndikwona ũlei wĩ tayari kwĩnũkya Ruto nũndũ atongoi ma ũlei mena mwĩvithano tena mena nzaa ya ũtongoi. So ethĩa mainenga Kalonzo kĩvevelo mamanye maĩle ũkũna ũkũta ũndũ ũla ũkethĩa nthoni kwoo. Wawe macho nĩ mũtĩsya Stephen e ngalĩko sya Enziu kũya Mwingĩ, kauntinĩ ya Kitui. Volisi manatũmĩkie ũkũna andũ mũvaka makilye vyũ. Vai kĩndũ kĩtawa volisi kwĩyũngamĩa. Volisi nĩ mũsumbĩ na mũsumbĩ nĩ volisi. Kwa oyu Kenya ĩsumbĩkĩtwe nĩ Museveni. Kĩsasi nĩkyo kĩla kĩndũ mũvaka 2027. Nĩ Mũsyoka Mũlandi kuma Ngunĩ. Ehe, kwĩ ngalĩko sya Mwingĩ. Ndiendeea na maũtũmani, ve mũndũ ũngĩ ũkwasya atĩĩ, aha. Mũtongoi TV, nyie nendaa ngũmbaũ ta mheshimiwa ũsu, ena ndeto nzeo mũno. Apostle Smart. Moja kwa moja nikiwa Kayole Junction, Kangundo Road. Mũtongoi TV iko juu kama tangi ya maji. Kethya mweni witũ. Deno suspect. Tala City tuko locked. Devi Wayata, yasya ndĩni. Harry Mchelsea Jeff Mathias, yasya ngalĩko sya Mombasa, aendee na kũtũatĩĩa. Ndwĩki, ĩla ĩkũlyo wendaa ũsũngĩa, yu no ũsũngĩe. Ũndũ no yenda ũsũngĩa mũno. Nĩweew'a ũndũ mũsyaĩĩsya ũsu asya, na imina asya maye monenge Kalonzo, na keyĩkĩĩthya aivu. Asya atongoi ma ũlei mena nzaa mũno ya ũtongoi. Kĩla ngwenda kwasya, ethukĩĩsya twa maoni menyu. Na nĩenda kwasya kĩndũ kĩmwe. Mwĩthukĩĩsya wa Kitui namwĩw'a. Mbivilia nĩvandĩkĩtwe kana mwathani nĩ nguma kwoo. Nĩtwonete Kitui yĩ na issues. Ti yonthe, but small section yĩ na issue na party leader. Na nĩenda kũmatavya kana yĩĩ nĩyo ĩvinda yĩla ya Kalonzo kũsumbĩka. Na Akenya onthe. Na Kalonzo, tũyĩmũsisya yu, ti ũla Kalonzo wa Ũkamba. Nĩsĩ tene Kalonzo ethĩĩtwe aisiw'a ta kingpin wa Ũkamba, nĩwona sijui. Mesisya atĩ nũndũ ũkũneena, ũndũ atĩ ũte nene. So nĩenda kwasya ũtongoi wa Kalonzo nĩ ũtongoi wa kuma kwa Ngai. Nĩenda weteele Kalonzo aũngame, aumane, aũngame, akũne syĩndũ ila itakũnĩka, ndwĩsomwona. King is meant. Wona, mũsumbĩ akĩtaa kũmekĩwa. Nyie onakwa, kinya ũla naw'o nasa kwĩtwa nĩ ma Mũlongo, it's not about me. Wona? Okay. Lakini ame silikalĩ nĩmekũna kĩthũi mũno. Hamuna pesa, hamuna agenda, hamuna nini, hamuna nini. But sisi tuko na Mungu. Mko na Mungu. Tuko na Mungu. Nũndũ, Akenya na nũũ. Na ithyĩ twĩsisya Akenya, ti ithyĩ twĩkwĩsisya. In fact, twĩsisya Akenya, ti ithyĩ twĩkwĩsisya. Okay. Nũndũ tũkasya twĩsisye, vetha vena thĩna. Tũkasya twĩsisya Kalonzo ta mũndũ, vetha vena issue. But nũndũ yĩĩ nĩ ĩvinda ya Ngai kwĩyĩĩkĩĩthya. Ngai athũkũmaa na mĩio ĩla mĩvũthũ. Amwe Christian, kana asyoke Mbivilianĩ kidogo. So, nĩ ũtongoi, vai maana ma kwĩkũna kĩthũi, kwasya atĩ tũitonya, atĩ opposition tũka, it is not about opposition, it's about Kenyans nĩmaleile nini, ĩkũlyo nũũ, na kĩla kĩngĩ kya about the opposition, eh? Ve angĩ mekwasya, "Thati Kalonzo, nĩtũkauma." Nĩw'a? Haya, angĩ masya, "Thati wa Munyoro, ithyĩ tũivo." Angĩ mekwasya, "Thati Matiang'i." Tũivo. Kasipili tũkĩko kwakĩte kũetwe tactics ila yu nenda kwambĩĩsya kuonia Akamba in advance. Yu tũka tũtonye, ve andũ mesa kuma kũya kwa Kenya Kwanza Akamba moke kwitũ. Na mayũka na narrative ya kwasya, "Thati Kalonzo, tuma ya kyũthĩ." Nĩw'a? So, ĩnĩasya twĩke andũ aya me opposition meke masavu moo. O ũla makũete. Na maitũetea mũsumbĩ. Kwoou nenyu ma Wiper mũkaetewe mũndũ ũngĩ. Sawa. Kĩla kĩ maana mũno nĩ Kenya. Nũkwona? Kĩla kĩ maana mũno nĩ Kenya, ti individual. Ti individual. So ĩla tũkakwetwetwe kana narrative kũ tũkatwĩthĩe tweka ata? Nĩtwalika, twambĩĩsya kwĩtha twĩ more pride. Na pride yũkaa before fall. Okay. So ithyĩ twĩ ready kwa any Anything. Twĩ ready kwa anybody. Anybody nthĩnĩ wa opposition atw'ĩke flag bearer. Nĩ kana twĩka ata? Lakini watũtesya masavu ũndũ mekawa nesa, nũsiasya au. Na pia ataalamu meka nesa. Na nĩasya, round ya mbee nĩkũnĩtwe, round ya kelĩ nĩkũnĩte, na Kalonzo nĩwe ũvalũkĩlwe nĩ kyaũ kyu. Nĩo nthĩnĩ witũ pia nthĩnĩ wa opposition, pĩkĩtha andũ angĩ selfish, mambĩĩe ũvũthya mũndũ na itumi ite kũla syĩ. So twĩthe twĩ very etha kyelekela Kalonzo. Kalonzo tũmũsupport ithyonthe ta opposition, na tũimanya twamũsupport, ti about we, nĩ about ithyĩ. Okay. Ũtongoi, it's not about me, it's about watu wa Mlolongo wale wamekuchagua. About watu wa Mlolongo wale wamekuchagua. Yes. Nenda tũmine, nũndũ masaa maitũ matwone mũongo. Kwa andũ maku ma Mlolongo, Mwendee ata ngalĩkonĩ ĩsu nũndũ ve ĩvinda wasya ĩla wasakũa, wasya kĩna, ngamwaĩlĩlya kĩĩ, ngeeka kĩĩ. So, nĩnĩsĩ nesa MCA ndethaa na kĩti, lakini kwĩsĩla ve mawĩa ala make ũthũkũmaa, na yu no nginya athũkũme na silikalĩ ya kaunti kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma Mũlolongo nĩmatetheka. Mwĩ ngwatanĩo na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, mwendee, nĩ kyaũ kĩendee Mũlolongo? Nũndũ kwĩ andũ masyaĩĩsye ma Mũlolongo mekwenda ũmanya mheshimiwa woo, maũndũ ala wamathie, maũndũ ma maendeeo mavikĩte va? Nĩ kĩndũ kya mbee nĩ kũtũngĩa Ngai mũvea. Nũndũ vu Mũlolongo tũvikĩte no Ngai. Na ĩla netisye kĩvĩla, kĩndũ kya mbee navoyie. O na ũmũnthĩ mboyaa, naĩ mboyaa silikalĩ ya kaunti, na nĩnĩvoyeaa ekali ma Mũlolongo ala mangũnĩie kula, naĩ nĩvoyeaa. Na mboya syakwa, Ngai, no nasye nũsũngĩte. Kũvikĩĩa vau myaka ĩsu, tũkĩtwe mina myaka 3. Number one, Mũlolongo kĩndũ kĩla kĩthĩnĩtye ekali ma Mũlolongo, nĩkalĩte vu zaidi ya myaka 25. Kĩla kĩtũthĩnĩtye kuma ĩla navikie vau, kana kuma ĩla Mũlolongo yambĩĩisye, nĩ lelũ. Na ve lelũ muhimu sana wĩtawa Police Road, Gossip Road. Lelũ ũsu nĩw'o ũkwatanĩtye biashara sya andũ ma Mũlolongo. Na kĩla mũndũ w'onthe ũkũkambeini Mũlolongo, ti MCA, ti ngavana, ti MP, ti ũ. Lelũ ũsu nĩw'o ũkambeiawa naw'o. Lakini yu nĩ na kya ũtũngĩa Ngai mũvea na silikalĩ ya kaunti na ekali ma Mũlolongo. Nũndũ lelũ ũsu as we speak now nũendee. 4.2 kilometers. Phase ya mbee nĩ 2 kilometers, ĩla nĩ kwĩkĩwa lami. Very soon. Nĩendee. Nĩendee. Ona nũndũ wa delays fulani, ve nyũmba ĩnaĩvu ina cross lelũ, neyo waziri wa barabara. Nĩnũmũtũngĩa mũvea ngavana witũ na waziri witũ wa barabara. Nũndũ twĩ ground. Nganga twĩ vu ground. Na twaneena mwene nyũmba, na etĩkĩla asya nũkũtila. Nũndũ ithyĩ silikalĩ ya Masakũ nĩ very friendly. Nyũmba isu twĩtha twakinyĩte na lelũ ũkaendea. But nũndũ it is serikali by the people and serikali for the people, eh? Na ta nĩ MCA, nĩnapie nasya, vai mũndũ wa Mũlolongo ũkanangĩwa kĩndũ, ona kĩvanda kya ngũkũ. Tuongee, kama ni mtu kusonga, asonge kwa mpango. So, yu nyũmba ĩsu nĩasya nĩkũvetanga. Lelũ ũsu nũĩkĩwa lami. Within the next few days, the next few weeks, the first phase nĩkwĩtwa lami. Yĩthe yĩ black, na second phase yĩyambĩĩa yĩendee. Na kĩla ngumya wĩto wĩ Mũlolongo, na nyũmba yaku nĩyokokitwe lelũ ũsu, tafadhali, for the first time, twĩthĩe twĩ lenient mũno, twĩthĩwe twĩ apole mũno, lakini for the good time, ma engineer ma instructiwe ma survey lelũ ũngĩ w'onthe. Nyũmba yaku ĩthĩwe ĩlikĩte lelũ na yekiwa mark, na ngatembea namo. Nĩkũlya kwa ndaĩa syonthe na heshima. Tila nyũmba ĩsu yaku wĩtĩkĩle lelũ ũvĩte. Nũndũ nĩwavikie lelũnĩ. Ũla ũnengie plot yaku ĩkinyĩte lelũ, ndenda mũka kesi naye. So, kyu nĩkyo kĩla nĩ pride about Mũlolongo. Okay. Number two, maũndũ ma sivitalĩ. Through the county government, twende na kwaka level 4 hospital. Paa phase 3. Na saa ii nĩyandĩkĩtwe, nĩkũniwe floor ya mbee. Yambata ĩthi mpaka ĩũlũ. Yu maũndũ ma matibabu, issue ya kũthi Kitengela, kũka kũu Masakũ, andũ ma Mũlolongo, ma Athi River, ma nini onthe makokaa ku Mũlolongo. Kwĩtha sivitalĩ nene mũno. Yĩendee kwakwa yĩthela after 3 years, so it's a long term project ĩla ĩkũthela o matukũ maendete. Kĩla kĩngĩ ngwĩw'a mũyo, nũngĩ wa mũika Mũlolongo. Nyie nakambĩte kĩvĩla kĩĩ nĩ wa mũika. Na yu nĩtũnasecurie kana nĩtũendee na kwaka social hall. Ikalika ana mũika vu. Ala ma taekwondo makekĩa practice vau, ala ma indoor games makekĩa vu. Na nũndũ twĩna a lot of talent Mũlolongo. Social ĩsu ikavika ku exploit the talent of the Mũlolongo. Na kwa nzĩa ĩsu tũketha twa impact the youth. Okay. Social hall ĩsu yĩ 90% complete. O vu ofisini wa MCA, yende kwa, twende kwaka vau, na yĩ about completion. Syokimau manatwĩte ma city ithyĩ, twi ma Mũlolongo, tũikĩlewa. Syokimau ndio twanena, mbarabara sya Syokimau twanengana kwa Kena. Most of them siendee na kwĩkĩwa lami kwa kura. As we speak, siendee na kwĩkĩwa lami. Number two, twaka sivitalĩ nene mũno vu Syokimau, level 4 ĩngĩ hospital. So, ekali ma Syokimau, mtakuwa na hospitali kubwa. Sawa, sawa. Na imeisha. Na twĩna barabara sya kũu ndani ndani nĩtũtilĩte. Borehole, nĩtwĩnzĩte borehole itatũ fresh. Ĩmwe nĩnaminiwe ya vaa ya Isika sina ya Ikwipewa. Na kĩw'ũ twanengana vu garage, vu Kathangaita, watu wana enjoy maji. Ila ingĩ sya Kicheko phase 3 tũminĩkla. Twĩna masoko elĩ twendee na kwaka through muradi wa serikali ĩno itũ nene, but maendee mbola tũmakũlya makateangĩe. Twĩtha na big two markets, ĩmwe ya Syokimau, ĩngĩ nĩ Mũlolongo. Grading of roads nĩyĩendee. Murram phase 3, twendee kwĩkĩa murram. Kũndũ kwĩtawa Mũlingi scheme, tũnĩkie stima, twendee na kwĩkĩa stima. Barabara yaku pia, twendee na kũtila na kwĩkĩa murram. Sabaki, barabara ĩkw'o twendee na kũtema. So, Mũlolongo, we are working. Kĩla twenda no cooperation, na mwĩ acknowledge kĩla kĩkwakwa, na kũla kwĩna thĩna, twĩkale. Ona of course, twĩna challenges ila twĩ nasyo, nũndũ twĩna thĩna wa sewer line na drainage, na andũ meũkũna kĩw'ũ kĩ kwa ũtukũ. And I think ichu nũndũ nĩndatĩte kĩkaema. Vaa Masakũ na twa department ĩno ndiwenda this department, ii nĩ department. Ichu nĩenda kũkĩtwaa mbunge kĩtw'ĩke ta disaster. Ta disaster, eh? Okay. Ilike department ĩla ya disaster, ĩsethĩa ĩsu nĩ ya county nĩyosa. Ngewa ya sewer line Mũlolongo ta disaster, andũ amekũna nini, pamanthe kĩnandũ, isio sio katika kũminwa. So, Mũlolongo we are working, na we thank God, na tutaendelea kufanya kazi. Asante. Siasa baadaye. Aya, siasa baadaye, ndeto syaku sya mũthya kwa ndatĩka ĩmwe. Tũmine. Ndeto syakwa sya mũthya nĩ kũmũtũngĩa mũvea Erastus nũndũ wa kũnthokya kũkũ. Karibu tena. Tũkanene na ene nthĩ. Na ĩndĩ kĩla kĩngĩ ndiasya kana twakamba tũkwatanei na tũyĩyenda. Ve sukulu ya Kabaa yookie kũvingũwa nĩ Moi. Na motto ya sukulu ĩsu yasasya, "Jishinde, ushinde." Ithyĩ Akamba nĩasya, "Jipende, upendwe." Twambe kwĩyenda ithyĩ ta Akamba, twonanie ngwatanĩo, tũpruvie our partners in the opposition kana we are united, kana we are ready for the presidency. Nũndũ that will determine, na twĩtha twĩ strong, na twĩekana na internal fights. Tweke kũkita hapa kwa hapa, tũkwatanei twĩthe twĩ kĩndũ kĩmwe, tũthũkũme ene nthĩ ma Mũlolongo. Kama we ni gavana, fanyia watu wako kazi. Kama we ni MP, fanyia watu wako kazi ile ulipewa. Kama ni mimi MCA, nifanye kazi ile yangu mimi nimepewa. Na ĩndĩ kĩla kya andũ ma Mũlolongo sio kĩmao. For another time, ndimwĩa thank you. Nũndũ mwanengie this opportunity nĩmũserve. Nĩmũtavya kana nĩngũmũserve to the best of knowledge, to the best of my ability. Na nthĩnĩ wa circumstances ila yĩ vovo, o ũndũ kũvw'a twĩthũkũma na silikalĩ. Na ndiasya kana nyie mwene mwandũmie ngathũkũme na silikalĩ ya county. So, silikalĩ ya county, ninafanya kazi na nyinyi, tunashikana mkono. Gavana, tunafanya kazi pamoja, tushikane mkono, tusaidie watu wetu wa Mũlolongo. Na kĩla kĩ maana mũno mũno tũyĩthukĩĩsya ene nthĩ mũno, nũndũ opportunity tũnengetwe. Ve na mawasya maingĩ mũno me kũu ground, ta twĩ atongoi. Ũkai ground, mwĩthukĩĩsye andũ ma Mũlolongo ũndũ mekwasya, nĩ kana mũkwatĩanĩe nthĩnĩ wa kĩla ũndũ na maũndũ matakuwa sawasawa. Twĩmina, Wakayana Lawrence Mũtambo yasya, silikalĩ ya Ruto yamũĩte kũtũmĩa nzĩa syonthe kũmina ngalĩko ya ũlei. Twose kura na ID nĩ kenda tũtonye kwĩnũkya silikalĩ ya Ruto mwaka wa 2027. One term ni ukweli, silikalĩnĩ ya Ruto. Ĩmanye ũu one term, na ĩndĩ ĩkatũminĩa vau na ũndũ wa masaa. Ndiĩsoma motũmani mbee wa vau. Twĩthĩwa na MCA mũsakũe wodinĩ ya Mũlolongo Syokimau Ward, Daniel Mutinda Ndwiki, na ĩndĩ ti mũvea nũndũ wa kũka. Twakwata mwanya ũngĩ twĩkaendeea. Thank you. Asante, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na vau nĩvo tũvika mũthya, na nĩkũendeea mũthenya wa kwaĩla. Tiwa nesa.